Ono sana omurigito Linet Nyambanaso gotwariganiria oroboti urikondo manchu murigereria na batambiri tkoria Jumatano niko tugutambuka sensemiri ya kabere ye studio elinde tobe toko sanga no mugaka Edwin Nyang'ao asiringana lieke moya sili tkoria rero manchu murigereria toko murekera omunuga etitikano Nigonda bengo kwa bagani maitengamu abamo gususurwa timu ya Arsenal bado tarabwena taranyora nguru mwanche murigeria igasiri tukulia rero ni mwanche murigeria ni gonde himeyo mochio nyamira tukurigeria ngana yeke moya ingana rero likurukunga etitikano nki amana yere daria likurukwa etitikano yango tregwa maoni ya menyibe kaunti nyamira Samarita ongoro kujona disi musere kobwane neri komwakerire akarambono tugukine turataguna abakoro baitu ona ariko kanenje manye kurwa sabo bakoro baitu ndi tumanye arukwane abamintu ngwane mongino minto mondesta kwane mo director itoga igegasi kwane mo engineer itoga igomukamba bagonye tosukumere gasi itoga muna botambe mbiamo na muraria bwe TV ya Ensoko TV ritangani mbiamo na singencho mobwatumukia wikera abantu baito bagusi na abakenya boigo kobaretera mangana maya naria agutwikera mbiamo na se ri chibu kwabo rigoro ye meaning ose maana inchebu na manyete no amereranio gose competition ya segesongo example etokenga gosege ntonkere tware kurya abantu abange togetaje kiro montage tagete lazima kiro monto eruanirire gukirigia aya serie tanguru kwa Samuel Gasora cyoko eta water ikinyoro kiane na kiwota etitikano nekero abantu turabange tutaitu kumnyakana ukia sitoko gendo gukia tokujikora ngakiru mundu na kiko weta asarake hinero asabantu turabange hinero etitikano mubaso kono munura chega kiru mundu atetu kumanyanga na kingo na nchengete gukiabu Asamaria tankoro kwa Rociombe auta ngeno momenyo Nyamira erine rieta ria bagusiria renkoro riari gutumekwe ekegusi kyaime mono engencho yaye igori korokunga ekere gento gete kiabeire gose kya musiabano au kwanyora gose ne gurubu y'abantu yaminyokire gutitikana enari rieta riari gutumekwa engencho yaye kera abantu bakumigerania Njino tenyo gendi ingana etitikano niringana oranyore abantu barenge batabananigwa asigishiri wana bamigirira aminyokire gutitikana enari rieta riare gutumekwa ngencho yaye kera abantu bakumigerania Njino tenyo gendi ingana etitikano niringana oranyore abantu barenge batabananigwa asigishiri wana bamigirania nari gurugutitikano asumuni gwire gusiyi Biamana sana omurikito Steven Nyarike Mbunde hasogo sangana abanenchi nabo igokurwa ebirengereryo byabo kondo mwancho murigereria tobe tokwegora chiseme cheito ya maseyemo nabo gusangana intwe otumanye engencho yomunuga etitikano kolende unabotambe no tori no mugaka Edwin Nyang'ao gase studio ndara mwali baga arabe kabo tosogeria atumanye nga umukubiyo yiga na kiere karibu sana mugaka Edwin Biamano Frida Soko ngali bageriga emagorobe yiga ya lero togende ne banchiri ye tutokora litukuria Jumatano yo kwandire menuga ao yeke usi ninyi aliganete buyake muna butambe tukwanire obwagari gusobo imegweringaneriga etitikano karibu sana umwancho muri yeto sanga sobwamo wetinga producer yane yaberige kubaye namba yesime igoto kwane naye maseyemo hello Ensoko TV Ensoko TV na kibairire ngatoka sanganere David Ondicho Wanda kurwase akorokunga embonga Jarajani sublocation okay Elieta likorokunga etitikano munabono iga omonene bwense aije nabago chasegete bono abantu baigungoma ne bwense ngo charase
bona abantu bakomanyokania abantu bagotitikana bakomigererania mpaka na babandi baratajwe eyine ari etitikano kose muna bona turatebe nga ebigwanda mbire ebibyogwaka omupira abu Nairobi kose asa abantu umunene arega abwe kigwanda ke kwerende manya kuvuga kose ne esegiani abantu batoleke abantu bona kwiko bagotitikana bakotamagogisiko eyine ari korokunge titikana abantu batitikana paka omuntu otachwa. Okay, mbia mono sana sekerengere kikiao. Hello Ensoko TV. Ensoko TV wairire bia. Igante wachimwa bura sima kwa Europa timoro ndo boye kono. One titi kana ngena basa kote bana trokenda simo ikara ke mwali kona bantu babiri batatu iga. Igen to ke muna distance. Oso komanyokani abantu moro sione nkira sekale nki. Toro jaza yentera yare anko. Oso komigira trokende kominyoki buguma bwino motori buguma bwino ina ari titi kana yani. Nyokani go to gutara kwa bwa ngo gutabwa timoro becho. Okay. Okay, mbia mono sana sokorwa ebirengereri bino. Narogoteba. Okay. Hello Ensoko TV. Hello, nakiwairire. Wairire bia Ensoko TV. Wairire bia. Biyande. Nawe mwe bia ono mojaka bia na mako ya mbia mono sana. Omuntu gorero etitikano no tote yengenche yae. Okay. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Okay, okorora abo barabwate simi barakira. Naroro rukurukunga nere Steve Oigo agateba nga etitikano no kuminyoka gutabwati mochoko obonge bwa abantu bakumigerania ase gesieri ekegote na mono ase etitikano amakweli ngo barororo agatanga ase gesongo ni Stampede yakurukunga nere Steven Oigo kurachinse mochirichia Ikonge. Ngaitenga abuna babere bakorwa ebirengereri byabo ase ogutumanyia engencho tiambwate ya mogaiga tumanya goswasoro mugakaidwe. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV wairire. Wairire bia. Ngoto gosangana. Oyo mogire Peter. Karibu sana. Etitikano. Unankolengia. Nekera abantu baikaranseta bange. Baigunga abasikali yawo. Anye bali kusibe busa. Anye oraganjira kanyerere sikale bagotamira. Tuko bagotama kuchiwa bonsi amo. Kiro monta wata chimbero tabasa kubwatwa. Ibo ntoma ikunyero kunga abantu bali kutitikana. Bono. Mbia mono sana. Hello Ensoko TV. Na kiwairire. Ngoto gosanganere. Karibu sana. Etitikano ngencho yetitikano. Etitikano ne iriyo bera tubara atitamo wanu dakumya rutya mo izana riyo. Iri kori irimo. Yose ate gesirikere ngiye bugune etitikano bya batumya bote batumba panzo mota kwerwa ra ari turuti mo. Bama ndana kia batama etitikano ngenzega mune. Okay, mbia mono sana. Yo moerio Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Na kiwairire. Wairire video si ya Mombasa. Korogembo.
Bigere kuna mono kwa ndomo na yandira uwe muri unge titikano. Ngane rio neri ya rio ya sumo ya odande titikano na bantu bako babangase. Akaba vera abangase yendere teje ko bagose bonzi. Eba utitikana kara moko buna kominyoka. Ondina baya wero de no ndo tamo okubuneka. Okay, mbia mono sana. Okay, tiato gwakire simi tugukuru murobirio tumanya gukweresera. Mbia mono sana kwani abantu bugembo. Okay, umugaka Edwin Nyang'au no igwete babere bakuru ibirengeri byabo mbaro barikire cyujumbe mbare baba gusanga no muri kitu bwamangana maiya Steven Nyarikie Mbunde baro babere bagwaka kisimi kora tumanyingo nga rero nga yukubika magisi yayo mbia mono Frida na inda sentunda yende to inda ara chakiro mugako yo ukwaniro bwo mwali akuburingana kyara kwa be dishabikirie to ko bali shabikirie Ensoko TV tuli bichuri sakaradindo lyose ko mteyo bichuri kera agresi miya soira tayari gari wako uri kwa agresi mibono iga aneli shabike kero kwa agresi miya soire igoro tatigo taramanya bono nako tebi kwa manyenga aneli shabike gana dio soetemi wa kesi miga yo sangana into birengereri au asamangana alito kwa na simiruguriye ito yonsi ubuna bwo obushabike na mbiyamano asokwerwa korokia imanyereriyo byo gutusira so gutubwate gwetere njira yo kurigerera television ya umose rero Frida abana bonsi biba barikirwa batemuko onyendi yari ngine sukuru ebanyora ki onde tayogwa egento ngireke mu kwigure bayirore ukuminyoka gutari mu ruberio abande kuminyokera ni egesiri kereke gote ase abwenge etitikano nabo egobuna bateba kurinda singe naro ande otabu atatigangirorere ngora anyigwe buyanyoringe kurikarike okwiga nukuminyoka gutabwati omochoko gusumurubirio gutabwati umurubirio yonde nabara mnyoke gukia yonde gukia abandi nabara mnyoke bamigirania asa amubuna bakwana eliete liboniga nigori nabori kogenda nichinga ki echiga ituro cyagenda tokolekana ashi school chinyomba kiri cyo kurara kwa abana baria konyaro ngumuriro nabo gwate kabutuko ebe nasinjire ndi yonsi iri atebekana na abana basamba gusi nestima yareto ekero batabubukire injire iri kiro umuntu agucaruka kurugoborere bwaye uriya se umugore gusege sieri gusomunwa asokerororo injire iri kiro umuntu akuminyaka kurine kugutitikana mbali gutwara amachoko naki Frida karatangana gosoka inchenko bwati gekogera abwo egeswali kero taba muguni ponye mugwocho kanondero tuo monde ondori cyane gugunse bata cyegoro umuntu nabagusiyo bugima umuntu narukwana kurumayego omentality stampede uyiga kibeka kyoro bandi kegwekana buya kigima igo etitikano ne no kuminyoka utabwati omochoko kurare tunagento kende yonsi nabone ngo murayibwe nsokire ukire engineer abantu bakuminyoka guca bace komorora ukuminyoka kuria onde nabakurwera kurumuino onde kurwa na gusa abandi nabo bari ngamo baminyoka bonsi guciaria na inde boyigo nabo togoteba nga turu mugweka nonde abekunyarikana murasi buna astukulira kigali kwira na nchinyomba karuto akolde meremo abantu bari buya alafu abasikali baminyoka gose no mukagirwa bubwibi diri bagwa kama simbunda go chigoro abantu bagucyaka gutama ondo minyoka toyiwethinga iri sasi ya kukorwa onde nabo gusanga kumyeka ucyaso musikali uri asinge toyikumanyanga iri ya kukuru no abandi kurumate abandi bakurwa gucia abandi kurumate gucia abandi kurwa ari gucia abandi kurwa gucia kurina kugutitikana muko minyoka mutabwa ati umuroberio iyo nero etitikano iga umugusindo cenga njireri ko nyengo nakuyamase kuna gutware susobe na kike gusiye ko yatokunya ko selu myaka 30 ero mutuke gusingeri ugikaba nanjira nireke gusingera wekero moto kanyolire bwana twate bibono bari abaketu kwegeri bawukina abana twabatebya twabasomi ngorango lekero na indaho kora limo cyaso gukwana ike gusi kwamagorora tutiga buna bona abandi bawoteba omuyuo dikari omuyiyo engombe yago
Matebi eng'ombe ya o tari ya go ekiranya gose bikoro to biago batebe bikoro to biago ekaramu yago abo banjete gukwana iyo kwaba unjura kwa batebe go telikoro kugo ere o ya o omonto omino onye no monto onye no mugaga otebe ngomonto omwana omugaka tumongina nigusigaro yaye omongina o tari omongina ogo omugaka o tari omugaka ogo aina arama muchongora mano abana babandi baukina bono bagokora kero bakukwana ekegusi kulende nabutokubwatania mamuchaya bagokora enjererie kegusi kyabulire asiji sukuru boniga eserikali niga niti iminwe yegenka yasomiwa kulende muchando nororo tiranyarikana ibintu bikwirira ekegusi ekeguseme yegenka menu yegenga gabon tu kwana Kenya ngimomba sigisi basomi gwiki abuna likale to agasomi ngwa vernacular usema datangi ibitabu byabulire yakora kiri sila pasi ne bwate bitabu bigo tumeka bono ne kyo gasomi umwana utabwati gitabu no nge yuko manyi kyo koma somi rero mambyo masomi ki kirasi biringi abwene to gasomi to mubwika ni kirike yem ala inde kwa manya konyora ande ikyale bono yakyabali mubaroro ekeolikeroro kwanyora nga nabarabu baikere te kosomi gwike gusie kibono mbakebwati igoko umuntu utamanyiti gintu kiria aguti kosomi kwa mwana na nyene na beko mabera omuchando manene bona kingora ateba ngabali mu bali tayite emiremo lakini bali kalia banjite bayira nemiremo ndojinga guji mutwana barachibira ndi amakumba ali ngabayira ni amakombe zito ngwira na bali mugondo gakwa nabwo baratoke bamanye gusiga abandi babahorokererie bona ko bakuru usangia onyore ngabana barabo baro dinga yigente kikurwa na ndinga kiuchibanya rumuri bakubwatia kurumagega babu mtoto mdogo kora chensemo chichabo uti kyonganya watanga yeye ni fan mkubwa wa Ensoko TV na boigoli shabiki lia Clinton ndigi na pacha yake Frida Kirubo no mugaka Edwin Nyanga watanga mwana sana na ro bwate kerengere lyo ikingao watanga etitikano no gutake yento tabwati okay taligetiri talia lakini rendenga itenga oberiga akobeko buya asenganeyo bono Frida tuamanye etitikano ningi ningana ndirega umuntu amboli abataya bayigwete twakwane umugaka gitakwane tegaiga ngete no mugaka nemweli atemba umuntu naroswa etase mutandao Facebook yane agantumira jumba kubolinga umugaka nali mu akwane tenere agakwana nga breakfast agakwana lunch na kikuru kwekugusi naenda agakwana sapa na kikuru kwa nga sinali gete timanyitinga kuranje ninyoye museboli umugakuri nguli kunya kumuboli akora ntu amanyite ntu igwete bunato tebetie Imambia tebete breakfast yikurukwa na nina bikurukuga nitanya batebanga niga tebete na bitia ko banakina bikurukuga uko kangura iyo ni ndagira yo gukangura kangura mate no guchaka gukora igintu litangani munabona ngura bwanje te Frida naye bwanje twateba gosiori randa ari uligeta maritaringa gosiori amagendero nyamire gusubwa gachibwe para uko chaka kuri gutangani na kukurukwa uko kangura iyo ni ndagira yo gukangura tugo cha sa saba uko gagora ine ndagira yuko gagora igo endagira ya mambia etokurwa ugo kangura twagagora lunch tokogenda mugoroba ilitokuruka sapa sege songo seke nyamuliro twateba ugo tugutaria ndagira ilikurukwa ege tugutariyo igo bone tuguchakira ugo kangura uko gagora twatugutaria mugora bukinga kibune kiga abandi bari babegete mesa bagendete gutugutaria bakumiringa ni tubona baroje ento baroje abuna mwikara stemesa umukenya gutugutaria ndebona yana bosangina kana gwakubeka munu ndaka sukuma wiki kae kali kiyukuria na kyomongu wanje mbia boda sana ndo chingi biro bito byatonyorire kegima akulinde naro mwanchi muri naro bagakoboringa yibitabu bito bikeire tabiro kirere semesa ebya erete biritwa bwato montage taka bimuki byonsi bikagenda
na inde bono etoganyete uri okobia kechaba na inde atoroserie binde abo bigocha ngate obiyogocha nabo birato kitimanye timbwango kibiraire kurinde ntogenderete kuganya buna uri okobia kechaba atebete are gotatebingire kikiriaganete nabo tware kumwamurira turamuretere keke moto ene turakona nerege kakianga kyabere kumuikera kurinde una batambo mugakidunya ngao nabo gotwa homubayeno werituko agibirida rero ngwari kunyabira jimi bayende yengi mwanyarire ni bagende kurende tiganyo kwana yakugana bo murubiri yuto yero setenge to kwana lingana twakora no gukorera twabiko mubayeno ayo amatwamanya kogenda mono nkubunantenge kogenda mono nkubunantenge okogenda mono kunugutara ugutara ukunge none naye nabo kuyunga kwaro singe yuko yukwaro sire mai ga chintenge enje yende kerto kugenda sobo imebumurubiri mebumu bayeno yo nebiringa teribuya asomonto gutakanyika asamo akorege entugete asomo wekano Frida lero goro muraria watu megasi gwatigire mambine supermarket ngarucho gakare koneria abantu utarakora mitinye tatu ndo wacharuke igota gite kwenda Saudia gukuru Saudia ndi gwacha igonta gitembo mwalimu onasari gukuru yani tuligote na asamo ikinege ntu gitaganirie korengana ne numubayeno yote bwenere timwanya abantu kwaba bwenete gwakanyika asamo kwamanya gokorige nteke mupaka gwatabuki mwino naria nonya na machibu ayo gusimire mo yae kobemia na inde guchimate umugwika nundu kabirenga na bera akire asaba abantu banywa maine gusaba abantu abanene baisande bakunywoma lero freedom umusubati gali bwoye ukore mitinye tatu utamakuru waro basokera umusachi ndo mungao obera alio nyoro umwana umwaka yomo utigo mwana uri na inde ogenda kwa igwo sokire bagere na inde utamakuru wo kwa igumbo ruya gakare ere mirimo yaye no kunyagwetana ngomo elio na bagukorera atabwati endoa usatabuati bwoye atware enga singenje no muntu kunyagwetana eki kibono mubayeno yokurira naki kogenda mono nkubunantenge igo kubuna chintenge no korosa kuri gose ubu bibyo konyora gwetero kuna gwetana no kungi abantu tuiga tuikarase tokoreri ngana burungi ga no mochoko tutie kunyagutama kwarora kiri kwaminyoka kwarora iki gwatiga kiri kwaminyoka ucha igo tu kunyara ku uko gotabukia buya tukumanye nga yoberete timetina ngoyo gateba nga oirorere metina raya taito irorera nyende ngagete nendagireria ngagete mono na reyo breakfast ugo kangora endagira yogo kangora lunch endagira yoko gagora uko gagora mogoroba endagira yogo tukutaria igendagira iriye rukege tukutario kwa bekire getugutaria mesa jinsi jiguse ninjoga nyetengi chegabo timaiti gusemu amento machemu ayo mugakora na te mapema kana kuru muruburinga leo no nkuragira mwa mbiye mana sana mugake edwenyanga wasogo sangana intwe ali bakumetinga Clinton ondiginga yenda twaramo mutimuko baba bagwikurwa tukoria bagakuru tugusana baba bagwikurwa taratwara nguru biyigo no nyambo no gibitiriria wacho muri ile mbiye mana sana beno ari asensemo yakabereye studio mbiye mana sana soko bwaterana na intwe nakwaneke nga umurobere yiga obere kogo ikirana tumirane umukubyo gocha strabe to gusanga asigikare kega kyabene elinde gukomanya umuntu emenuga chenkoro kwa kerubo Frida nigo twasanga no mugake dunya ngao namaga ikamera soko neke buna chibicha nelio gira gwikira sora senchera ya bene era Barnabas Sondari Kelvin Mogoi Mugambi na boigo Misef Deborah Kerubo bonsi to bwatranira sobwamo morobelyo gocha asege kege kerubo sio no moino lyo koletora nero mosfati Linet Nyambane.